àwọn nǹkan kan wà tó jẹ́ wípé kì í ṣe ogun oṣó, bẹ́ẹ̀ ni kì í ṣe ogun àjẹ́, bẹ́ẹ̀ ni kì í ṣe ogun lẹ́bọ lóògùn àbí àpá kan. Àìkíyèsára àti àìní àmójútó àwọn nǹkan kan ló máa ń fa wàhálà sínú ayé. Orúkọ mi ò yípadà, èmi Olúwarẹ̀mílẹ́kún ọmọ bíi Olúfọdún èmi lọ́mọ Ràmásàn, ọmọ Tàmátàùn tó forí onígbèsè léèbù. Àwọn nǹkan kan wà tí a nílò láti sá fún ní ìgbà tí ọdún bá ń súnmọ́lé, ní ìgbà tí ọdún bá ń lọ sópin. Eré àsápajúdé ní ojú pópó. Ẹ jẹ́ ká ṣọ́ra fún eré àsápajúdé ní ojú pópó. Ibi tí mò ń lọ yìí, mo fẹ́ débẹ̀ kí ìṣẹ́jú 5 tó pé. Rántí wípé ibi tó ń lọ tó ò bá débẹ̀ kí ìṣẹ́jú 5 tó pé, tí ẹ̀mí rẹ̀ wà láyé tó wà láàyè, wàá sì débẹ̀ ní ọ̀pọ̀ ọgbà ní èyí tó bá ti wà láyé o. Àmọ́ tó o bá sọ pé o fẹ́ débẹ̀ kí ìṣẹ́jú 5 tó pé, tó o bá wá kọjá bẹ̀ kí ìṣẹ́jú 5 tó pé ńkọ́? Bẹ́ẹ̀ ni ẹ̀mí rẹ̀ ti sọdá sódìkejì. Ẹ jẹ́ ká ṣọ́ra fún mímu àti jíjẹ. Ọtí àmujù, oúnjẹ àjẹjù kì í ṣara lóore o, bẹ́ẹ̀ ni kì í ṣara láǹfààní. Ní èyí tí a ti ń wò pé a ti wà nínú ọdún. Oúnjẹ àjẹjù àbí ọtí àmujù kì í ṣara láǹfààní o. Ẹ rántí wípé ní ìgbà tọ́tí bá wà nínú ìgò, ìgò kì í fọ́ o. Àmọ́ ẹ jẹ́ kọ́tí ó bọ́ sínú ènìyàn kẹ́ ẹ mú lọ́pọ̀lọpọ̀. Ẹ wá rí wípé ọtí yìí á máa ti ẹni tó mú, á máa tì gbọ̀ngbọ̀n gbọ̀ngbọ̀n gbọ̀ngbọ̀n. Ẹ má jẹ́ kí a mu ọtí àmupara nítorí pé kí a má fi ẹ̀mí wa sínú ewu. Ẹ rántí, ẹ̀mí tó bá wà láyé, òun ló máa ṣe ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọdún láyé o. Àmọ́ ẹ̀mí tó bá ti lọ kò lè rántí láti ṣe ọdún míì. Mo gbàdúrà lọ́wọ́ Ọlọ́run wípé ẹ̀mí wa tó ṣe ọdún yìí á ṣe ọ̀pọ̀lọpọ̀ rẹ̀ láyé o. Èmi àti gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ mi pátápátá, orúkọ mi ò yípadà, Olúwarẹ̀mílẹ́kún orúkọ mi. Èmi lọ́mọ Ràmásàn, ọmọ Tàmátàùn tó forí onígbèsè léèbù.